de, president kaham khe chak nagal de, president no. Slogan marnai de jora khe. Bubagra, Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra! Ayok lokthung! Bubagra! Ayok lokthung! Bubagra! Ayok lokthung! Tipra Motha! Ayok lokthung! Tipra Motha! Ayok lokthung! Tipra Motha! Ayok lokthung! Norok mo tak je tisalaimani jaga thai norok, bobo kwlai? Oh, omo thai wngkha 41 Ompi, Ompi block, TWF ni committee ni bisingtwi tisajak. Tai nini mung, tai nini designation rok sadi. Oh, ani mung hwnkhe puilano Malikona Debbarma Reang. Tei ani podo tongo Ompi block TWF ni president o sinijak. Ni oro phung kaham, chini media rok phaima rok phaima bagwi borok belai belai khe phung kaham ma rio. Chwng tini oro phai manjak phai chini bubagra bai chini dagijakmani, tini TWF ni chini songchamani sal tini bisa wngkha chini. Hani bagwi chwng oro tini palaimani hinwi khalaijak. Chini oro palaimani o chini sir Sabumani chairman, chini Sadhan Jamatia sir, tei chini JDC member chini sir Sukendra Koloi manjak phaikha. Hingke tai chini oro phai manjak phaikha block ni TWF ni vice president chini Kolija Rani Koloi chini madam. Hingke tei oro phai manjak phaikha district ni member chini borom gwnang Sobita Noatia. Hingke tai phai manjak phaikha chini oroni Horipur VDC ni chairperson chini borom gwnang Purno Lakshmi Debbarma. Tai chini oro flag, tabuk chini flag tisanai chini borom gwnang TWF ni president Ompi block ni tangkha Malikona Debbarma chini flag. Puilano phung kaham tei hambai ma rio chini media takhukno. Chwng tini flag tisamani karon omo hai, chwng Tripura hao tini bubagra hinwi sinijagwi chwngno kaisa TWF ni wngwi borom riwi chwngno songsai rikha. O songsamani bisingtwi tini bisa kakha, o bisano chwng borom riwi tini chwng flag rok tisalaikha, chwng joto chini takhuk tei bukhuk song bai chwng flag rok tisalaikha. Khe tei chwng kaham kheno chwng o chobano khai thangnani bagwi chwng chini marino. Hingke norok mo tisamani bisingtwi khe, bwswk jora nokni kha kaham bai khe norok tisalaimani kwlai o? Kha belai kheno kaham, belai kheno tongthokjak. Tamni hinkhe chwngno Tripura hao bwrwi tongo hwnwi sijagwi phunukmani bagwi chini bubagrano belai kheno hambai ma rio. Chwng belaino kha kuphur, tei tini hai salo chwng belai kheno tongthokjak. Omono bubagrano